Ting. Ay, iro. Iro. Dagamuta. Pangalan mo? Anong pangalan mo? Sabihin mo, Happy. Ako. Di Happy. Ako. Psst. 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 Toy, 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 toy. Toy. Toy, toy, toy. Sining upo. Ano, aso ka? Ningop. Toy, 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 toy. Toy, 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 toy. Aso yarn. Hoy. Psst. Pag tumingin ka, sa akin ka na lang. Yan. Tulog na yan. Hala. Grabe naman yan. Toy, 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 toy. Hoy. Gabi naman. Tulog agad. Ay, nako. Walang pag-asa. Tinulugan ako. Ito ang bahay ni Happy. Happy is the people. Is God is the Lord. Happy. Happy. Tulog na yarn.